Kouma ou pe trouv sa match du Club M la? Komansman, li ti bien, me lot lekip la, mo trouve sa pe koumans tir so grif. Me mo espere Moris kontign dan sa ki ti pe koumans zwe la. Kouma ou'nn viv sa premie bi du Club M la? Bien kontan, normal. Fierte pou Lil Moris, non? Mo krwar li pou nil. Togo pou retourn dan le match alor? Wi, wi, li pou retourne. Enn tre bon match. Sa fer plezir trouv enn pake dimoun revinn o stad. Me mo krwar se enn tre bonn soz pou la seleksion de Moris ki gagn bann frotman parey avek bann ekip de o nivo. Koumsa nou lekip kapav mie progrese. E la, kouma ou pe trouv sa match la ziska prezan? Enn bon match pe deroule, Club M pe amene. Be, mari top, mari serye. Abitie swiv bann match du Club M? Wi, depi inn komanse, wi. Avan, non, me mintnan, wi. We can see that the standard of football in Mauritius is changing, and I can see that the new coach is really doing a good job, and the work is going fine. And with this standard, and we can see that the crowd is really impressive, and we are just trying to look into it that Mauritians should try to turn up, to come over, to come and watch football live, to encourage the players to put Nigerian team, I mean, Mauritian team in a good form, because we can see that even the MFA president is really doing a good job by allowing the national team not to work, but to concentrate on football. And this is a nice beginning for a Mauritian standard football. You know, I really appreciate myself being here, watching the game live. As you can see, the Mauritian team, they are really performing. Likewise, the Togo teams, they are also doing good job. Bon, dan lansam, nou bien satisfe, nou trouve ki le Club M inn amelior so ze, ki opre de so premie match, nou trouve ki ena enn gran ameliorasion opre de avan. Bon, me mwa, mo trouve ki lekip Club M inn an gran progresion, lekip pe rekonstrir, me nou sir labonn vwa. Ou trouv lavenir lor Lafrik? Ah wi, mwa, mo trouv lavenir lor Lafrik, nou pankor dir nou dernie mo.